Chanza muchanza chikokeshi bana betu tela jai tunambile bolu bunene bali banza kemwetu mukongo awaja zambi wa misumbe baweza nangila kusumula yimuntu mufike wa mukongo se profete munene wa kwetu kajima mwakili wana wa mwena kasai kumubanjisha yimutulu kungwaza wele wabutu alelele mbe munyungulu lakuti mwanza ngomolo lukanda mvula mujingi yaisi mprofete munene wa kwetu kajima bakenge musangilaye shanje wabakenge nekapinga tatandi wakanyamamba yabo kuyukila inende muchilota mujini mubikena kumala bya mujulu kumambile ine mwana nikajima nyikumbesha mujimo mupya mupya wujini chakungwa chila pabulobe ungiba kilekeleze wanyi wakanyanga bu ni malu mabe kumubesha yimukanda ni chikongo muchanza cha baluma muchanza cha bagaji kumubesha faranga binulumba kumyasa tu kajima mwakwiji mutambu bunene tayi mujimo mukole wakwasa ichisamba lelo bukalenge bwamba kwiji mubuloba bujima nijiyisha ja chijila bantu balekele malu mabi kijisa ja mukelenge lelo chisamba cha bakwiji shijibuloba bujima Afrika, Europa, Amerika ni mukongo mujima kumbala kwa kumbuka ye babuloba kani mama kwidi wakashile mukenshi bakanga wayi ujikumbutu kwa babende balo iya noma lichisamba mama wakaji mutunda utu washale jilunda kashama katuulela nyama mukovu hey bakanga wakaji mabukalenge mbwebe kwele ufile ni muntu bukalenge mbwebe ambwa jiyi jishiye kitujamana bantu wabega jijebe mubega kajima mwakwiji ujimushila jine ujimushila nkwasa ujimwela mani wakajima mwakwiji mwana wakunde mba mutombo kwasanza kabawuni changu wakalomba kujibala basheta mayenga wakwasanza kabawuni changu wakalomba baka muji wakwachimanga mutoke ibe ya ndumba wamupata wanzambye alelele mbe mamojasi wachanga amwanye mugwakalonji kalonjani waba mumishinyoni mabanza mwana waza kichanga lalulu ambere chijibi mwamboyi alelele mbe waikatatu mukachango ndakulu lama bake mwaka jimani kushije ngondi wakufalala kubaji baba kumbala bakumbukaye babuloba kali mama kwidi wakashiya mukenshi Ingi muyere, tere muyere, ingi mwonga chimwena Nushale chanza muchanza, nutelele la zambi waje, ubala mwende Diyo ikaji mwonga chimweno Lada mukenji wachijila, achikini chelele Okema Jado nekanya mamba ya mwambilai Mwambia Zambia Nunse jikasa profond Munina wakwetu Musiki general Mwana waba kwa nsumpe Mwana waba kwa chijimba Nadi kutele mwopele munina wakwetu Utijibelele mensheyi Alex kande mupompa Wa mugulu kande Imila muko mushilu kwa luandanda Mwana wakwa ntite nikajima Jingi mbili guvernero wa ukananga malande Jimbigila chizalenda iliseba Wachibangwe Mulala mwimbu muzala pala wachije Mwansene tela jambu dila kwani Kabachi mugala mugashi wajulu Kala njaba mungishanyo nipa mapa Mugwambika imu mwabakayi Amweye tunga mulongweye Mubakwiri bakashi Mugalenga uli mulala bakwela mbomu Jizalei mwabandeyi Zangu wakajimani twampanda
kanyama mbaya Utuma mwaba wakavula kajima mwakwiji kukatanga mai Chuka wale champasi wabishimiki jei Bia mwakwiji Bako nga bamwela yongo Mujima ye mubungi la dinalai Nemashabu kalenga Kajima mwakwiji waka kushila bushitwei Nemukenshei Biapanga kananga wawungu shimayi kupanga Usungile bukalenga bwaba kwiji Uji bantu monjale wabukalenga Banu bakwiji bachijilai Katai biyamba yamba Nutumbisha mwela kulei Wafule 50 Ajija zambi wakati mwakwiji Mwakwiji tamumba igala galala bajinyame Mwakwiji mbutulu bwela mufunji mukulu wa bukalenga Profete Mpinda Bwana Laodicea Bandu gabasalai Nemuchabuje bagajasa Dr. Rosette Muyulu Nsusi Imilayi mugashimuni na wakwetu Chola langu bikila lele Kola chinyama chiko Ranjwe Ikala kampani beberi kwe Ukananga malanji wanshinga Emmanuel muhimu abakai Leja kabeya Nima goli bidwai Bale yeye mujiyaya balufomu Passer Denis Kwete Yamu Kristo muhimu abakai Kumushala wambai Juga bashi muni majintanta Bana betulu lama bakenga Wagaji machanda chaji bagacheya Udi mwalala muhimbu mfane Baga kuchwale tela Jekuima kwani kadari abache mundomu Meja wani nanga jamu moyo wani Chimanga Mutombo Kumbala magumbu gaye babuloba Kali mwakwiji wakashiya mukenshi Inyi muye, tena muye Inyi mwonga chimwena Nushale chanza muchanza Nutelele la zambi waje Kapagwa la refrias makasi Siyo ikaji mwonga chimwena Lave mukenji wachila Achikini chelele Bantu wetu lwai tutumishi wa misumba Lwai tutumishi kajimu mwakwiji jisanga ja buloba Bijimu 50 bya bukalenga bwa bakwiji Wewe bakengu wakajima Uji mulopu wajitalala Lama wana bwasu bakajima mwakwiji Kutiki mama pati kukana Tate wewe simbushi tubwebe Kabumbuka katuka banga mibanga yako Bakengi teleja kakabanga kapenye Buyitundu kumwelu mwoyi mugobu Mwana waku basa mundemba mutombo Kalamba mfumu wanteleja byani Matebas Mwoyi welu kadomu kwelesha kukisangani bena jani Mwakwiji lukela bya lushiku kulikasi Mukengi chisekeji Kubukafu Mugaba teleja kujila kwanyi Mugaba mufure kumba kubiki jitutu Mutiki mama pasi Mwana waku mbushima yukuba kwanga Kana ngamalanji wanshinga Kalo muntumba wanteleja byanyi Mwana waku myabi ya kalunda Wainu wenu Dr. Mwamba mbiye Kumalawi Lodi kanyama uteleja kujila kwanyi kwa Afrika wakubuchika Arietu Kashama kumakanga jendo ne umwele mwoyi mugobu Ku France teleja kujila kwanyi Kujila kwa mugulombe nshiba byongwela Baba lumune Mwakwiji kayiba mwambuli Mushatini mumpala Dega muchi Bakenga gajima Senkantendera konga balume Nebakaje Apinga jibobo mwe Muchisamba Ekeleji haba kujigali munene Wakutemba kubantu Nemushinda mbe Jina jakaji mwakwiji mutamba bunele Jitumbe Ngashidini chendele Yeye mu profete munene wakwe Wakabanda mujolo kusoma nenzambi kumesa Kajima ujimukuna mule Mubanda senzi ninkale Dunya matami gole tubungile Souci d'énergie très nécessaire chinanga Chanza wanda muchanza chikogeshe Ijimuye Tela muye Jimunga chimwen Tate Chinanga nagu
Ate maja make Pambal walu jankeshe Ate balume Kumbala makumbugaye babuloba Kali mama gwidi wagashiye mukenshi Wagashiye mukenshi Inyimuye, chemuye, inyimuga chimweto Nushale chanza mchanza Ambese lise kasanda kumweka Yukendu wa mama chigo Ajali bana kini kukatana maji Alfonso Moikasa son excellence Son excellence Moïse Katumbi Chapwe et Mamou Karine Katumbi Salomon Escadela Son excellence Alex Kande Mukompa kukaranga malanja nshima Chisamba Mukenji wa Chishila Wakengu wakadi mama kuitini Ukwate mukenji wa Chishila nulambe chisamba cha mukelenge Jawe mukengu kukatanga maji Mana wamba kwa Chisumba